tame alang ning chipin. Alangli ason jir Rengang Jamsing atum chesong pon teng pon chingki lang. Jongsi pachun dek thek pute, neli pran nang mene ende no neke last fight lo si pathalo, mumu chedong prat po. Itum arong sitame BJP atum dolo, itum kibang, kibang, Chesong sitame tengdunlo. Labangso kachesong keding along ke nelitum la eviction se lapen voter list ingthan the pulotangte nelitum non kachesong chot kali la. Kedamtang 24 plus organization atum le Rengang Jang kachesong kali. Non nelitum nimarli ahin pen labangso asai jongsi chunche pulotangte nelitum si Rengang Jang ba kachesong nelitum ahin pen tengponji. Lake nelitum ke sentiment kelo. Lake neli pran tame chipipo. Lasi halaso ke supin somar si kachesong. Lasi non kevangji aphrang jongsi lason chunchelang, nangpachunpipe pulotangte Tuliram Ronghang sitame akhei sitame alang ning chipi noi. Alangli ason jir Rengang Jamsing atum chesong pon teng ponji neli lamthe ke lahai henlo kardom. Ipo pu alam si nangchechak apot, halaso arni sitame, tarik 20 sitame ilitum sangdun joijedet nangji. Labangso kachesong abang ilitum rong rup arlo sitame ilitum chesong thip nangji ilitum. Jongsi ilitum jongsi ladak pen chesongdunde, ilitum jongsi dodun joilang pulotangte, ilitum akachesong abang ilitum ke ingtongkok asonsi ilitum chetheklong rongpo lapen haladak ta ardi avedetpo. Lasi neli jongjong kematha ke pini pen ilitum anuttin abangphutin, karjulongle abangphu, amek kejang abangphu sitame ilitum ingthurthur nangpo pini pen. Ansose ilitum ingthurthupik nanglang lapente ilitum akemang labangso PGR, VGR alongle abangke jongsi eviction jongsi thekthedet pulotangte ilitum haladak ilitum ka la Diphu along pen amatsi ilitum kachesong abang ansose pangtang nangji. Lapente haladak epran emoi sitame chipidet sitame neli ahin pen sitame neli hadak pen amat nangchesong pangtang puji haladak. Neli pran damjui sitame neli bi sitame neli chipiji. Athe ilitum non youth atum jongsi ilitum laso akam jongsi ilitum pachunche pulotangte mo kevangjilang ilitum a generation ke ilitum aphan thangta avedetpo. Lasi ilitum haladak pen labangso eviction kepachunji aphansi ilitum ardi pidunpik nangji. Lapente komane kachingvai along jongsi kopine a political party pen kopine ason jongsi haladak alanglitum ale aphan chot pulotangte haladak pensi ilitum ingsai nangji alanglitum aphan sitame. Lake klardak alamlo, lapente la aron re pen ilitum a Karbi Anglong, ilitum avan nangchuthidun an atum aphan abangke ilitum ladak Karbi Anglong pen ke plunglap nangji. Jongsi la plung thekthe pulotangte ilitum la kecharibom council atum aphan sitame ilitum haladak pen amatsi ingsai nangji. Lapen ilitum hala non ason Bihari atum nangchenek along jongsi alanglitum, jongsi la ilitum PGR, VGR alongle chetheklongdak pen sitame eviction thekthe pulotangte alanglitum sitame la council along non kecharibom atum sitame amo kevang avelo pusi neli ahin pen ke la abang ke puthaklo. Alanglitum ke amo kevang avelo jongsi laso la tarik 20 arni jongsi alanglitum jongsi la ahok akangsai jongsi pithekthe pulotangte amo kevang avelo lake. Lapen ilitum la Karbi Anglong mate la ilitum la tribal area an abangke ilitum tribal aphansi panong chot apotsi tribal atumsi adjust tame longlap nangji puke aphrang pensi ilitum kachinilo. Lasi ilitum avan nangkethi atum aphan an abangke la Karbi Anglong pen abangke toilap nangji. Jongsi akenangsot pulotangte la eviction ahut jongsi akenangsot pulotangte ilitum rat atum jong sitame cherap chetodun nang. Ilitum tangka mahak pu sitame ilitum council atum un-e pulotangte ilitum rong asor sitame ilitum han chojor chot atum sitame ilitum sika kep kep chirung ra ilitum laso Karbi Anglong kedo Bihari atum aphan jongsi ilitum keplungji pulotangte ilitum la tangka maha jongsi dorde chet la-an jongsi plangple keman me, la council kachari atum pulotangte ilitum rong asor sitame ilitum chirungdundet nang. Ilitum sitame la Karbi Anglong pen laso Bihari hari atum aphan train jongsi reserve plangple pulo tangte rong asor sitame ilitum pidundet nang. Kalang dei, ilitum chirungdundet nang dei. Jongsi council atum jongsi la-an plangple, laso Bihari atum aphan ladak pen keponji, la ketoiji aphan ha Bihar pachir. Pini labangso kachesong along, kopipi asong si la pini ladakso kachesong aklam along nangkeledun lapen nanglitum labangso kachesong ko-an akangtui si nanglitum dengponji. Jongsi ilitum chini nangpo, voter list jongsi dokoklo pulo tangte longle kenam un aron ta dokok apotlo. Lasi laso a voter list, laso along aron re pen alongle apatta kepi lahai abang ingthan lap nangji. Lasi ilitum kadokave sitame imut chedong prat pen chesong lonang. Lasi ilitum laso akachesong abang ke ilitum ington nangji. Jongsi tarik 20 arni sitame chunche pulo tangte ansose itum rong rup pen sitame ilitum prung eviction vek nangpo, ladak PGR VGR along le eviction vek nangpo. Anparake ilitum laso akemang abang ke chunvek nangji. Lasi ilitum halowa kachesong akorte ingjir atum, nanglitum sitame neng chepabi nangne, ilitum kachesong chunvekji. Lasi nanglitum aphan sitame choningrilo, ilitum penap sitame ansose rong rup sitame chesong dam lonang, ilitum penap sitame ardi pi lonang, ilitum armu abang chepangong sinang, kali pulo tangte ilitum aphan labangso kachesong ardi ave pusi nangpu biaji. Athe kachesong pulo tangte ilitum ahokpet kachesong lapen ilitum akangsai si long nangji, ahok akangsai. Ladak tharle pon vek nangpo, do-an adim ta la PGR VGR kepajutsi ilitum tharle lap nangpo pusi nehin pen choningri ponlo, lapen penap kachingvai atum sitame kepachun pon. Bihari go back! Arnam hirjume hang kedunlo, Bihari go back! Do-an arat kachingvai along ta Bihari दादागिरी नहीं चलेगा। Non nangkeleji niphai 20 arni labangso council lapen Karbi Anglong rat chari asong do-an lapen hangphang asong do-an aphan ketha labangso kachingvaiji along jongsi kopine ilitum labangso Bihari akhei atum aphan mate non kedobom PGR VGR alongle along kedobom Bihari atum aphan jongsi katharleji asai jongsi laso aphan jongsi alam chak jongsi ave pu tangte nanglitum akachesong ko-ansi pangtui ponji. Ai lake ilitum Karbi Anglong kesung kedon pen lake pulo chesong chesong olo, non chesong abangke neli abangke kepadusi lo pusi mathalo, jongsi laso akachesong abang non ephong jongsi pachun thekthe pu tangte ite kibir ta kavelo lake, obviously itum chini pameka. Lasi non samsam abangke imut chedong pratpo chesong abangsi hiring tang pratpo, jongsi alanglitum un-e pu tangte pini lo, alanglitum lason pangkutang kep tang aphi ke alanglitum abang lason kopine 19 arni kachingvai abang jongsi ASDC a-KSA lapen TNC alanglitum abang jongsi pachokchedetlo pu tangte ilitum abang kachesong hiring tang pratpo lapen itum abang kachingvai tang dolo. Anke non pen ta jongsi alanglitum chingvai bompo lapen alanglitum ta kachesong abang ta padujilo. Jongsi laso apot jongsi pachunche ilitum abangke non pen ta pudunlo. Kachesong abang juna thilo thilo. Lasi non samsam abangke pachokvek nangpo, lasi nanglitum abang news authority atum abang kami thilo, Karbi Anglong Autonomous Council ta pachun thilo, jongsi pachun thekthe pute, neli pran namene endero neli last fight lo pusi mathalo, imut chedong pratpo. Go back, go back. Tuliram Ronghang hai hai. Hai hai hai. Tuliram Ronghang hai hai. Hai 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 hai. Pawan Kumar Naik go back. Go back, go back. Pawan Kumar Naik go back. Go back, go back. Sarthe Kramsa akhu. Akhu, akhu. Sarthe Kramsa akhu. Akhu, akhu. Go back, go back. Sarthe Kramsa go back. Go back, go back. Sarthe Kramsa go back. Go back, go back. Khei hangtu pavir nangma. Khei hangtu pavir nangma. Itum Karbi Anglong arat lake. Lasi ilitum abang puji tu kami kali.